Okay, ndivomeleze kuti mwina nkhani sizoyenereka kuti ndikuyenera kuyikamba ndineyo munthu oti ndi ma degree atatu, bachelors, masters, PhD. Koma nkhani imene panopa ndiyakuti ku Malawiko ma university akuyenera kuchepesa ma degree amene akupereka. Ndi anthu ambiri they will be shocked kuti ndi chifukwa chani inuyo mwaphunzira basi simukufuna anzanu aphunzire. Koma dikirani kaye tiganizire limodzi mwakuya. Ine ndimakhala kunoko ku China kunokwe. Pachaka anthu amene amapanga graduate ndi anthu 6 million amaphatikiziridwa ku labor market. Amene kunoko panopa unemployment, kusalembedwa ntchito, kusowa ntchito kwa achinyamata kwavuta koopsa, kuli pa 21%, mpaka na boma linachita kusiya kunena kuti ma statistics awawa unemployment yo musamatulusi, mwamva. Koma imene yoyo ndi kwa general achinyamata. Ukafika ku nkhani ya anthu amene ali ndi degree monga ma masters kuno, unemployment rate ili pa over 60%. Anthu kunoko amapanga zoti akamaliza bachelors straight kupita ku masters, straight kupita ku PhD, chifukwa choti ntchito kulibe. Zimene zozo sizoti zili kwa ifeyo kokhayayi. Ku America so chimozimozi, ku America so chimozimozi. Tinaka kundibanzira phone. What the hell? Okay, ku America so chimozimozi. Akuti ntchito zimene zili pa ground ndi ma degree amene akuperekedwa pali kusiyana kwakukulu kwambiri. Imene akuti degree inflation. Aliyense akuphunzira business management, business chani. Koma kodi ndi ntchito zingati zimene zili pa ground, zimene zili available? Nkhani ndi imene yoyo. Ku Malawiko tachulusa kwambiri ma degree. Posachedwa pa degree sandika yopanda ntchito. Of course panopa already bachelors, JC tinasiya kuwerengera, timawerenga MSc tinasiya kuwerenga, timawerengera bachelors panopa ndi 0%. Panopa tikuwerenga masters hii posachedwa paso isanduka aliyese akhala nayo. Ikatere ndekuti basi yabwera kuchani degree inflation ija yayambika. Aliyense ali ndi maphunziro amenewo, koma real economy kodi imafuna chani. Ndio amene mukuyenera kundimvesa bobowa powe. Ku Malawiko anthu akuphunzira zinthu zopanda ntchito. Rural and community development, ati HIV AIDS management. Munthu wina wake wa MCE ngati weyo ukapange manage HIV kuti chani. Nthenda yoti imakhala between munthuyo ndi doctor, iweyo ndika diploma kaka ku Skyway, ukapanga manage HIV ya ndani. Ati rural and community development za chamba ngati zimenezozo. Anthu aku Malawi izizi zoti university iliyonse ikubwera panopa ndi ma degree abstract. Tikupanga offer philosophy, tikupanga offer climate change, change management. Zikungoonesa kuti dziko ilibe plan, sili kuziwa zoti likupita kuti. Kukufunika real economy zimene zingapindulire dziko. Amba? Anthu akuyenera kumaphunzira
zinthu zopindula. Ine nditakhala president kunena kuti Unimaija cut madegree ambiri out osafunikira. Amba komanso anthu amene aziphunzira azikhala the best of the best. Aliyense amene sakukwanira ma skills akapeze chochita china in terms of kuthandiza economy. Kuli panopa anthu amene akanapanga refrigeration, anthu amene akanapanga motor vehicle mechanics, anthu amene akanapanga roofing, plumbing, ntchito zofunikira, ntchito zimene dziko limafunabe. Anapanga rural and community development kumaona ngati kuti iwo aja akuyenera kuthandiza dzikoli, and then ali pa nyumba akudikira ntchito NGO ina yake yopasi. Osatheka ndi zimene zachitikira China. Panopo ukapita ku duty free shop kuja ukapeza munthu wa masters yake ali mu shop. Panopa kunoka ku China nanga siku noko mafana ku China makonda kupita kuphunzira kunja. Kuli anthu oti ali achokera kuma Harvard kunoko, but they are just good for teaching English. Degree ja yasiya kupasidwa ulemu. Degree inflation is in full force. Ndiye sizifunika kuti zinthu zikumazitengera kwambiri. Unimaija sifunika kuti itenge chigulu just because aliyense akufunika degree. Yeah, after all panopa ngati nkhani hii information zinthu zizi freely available online. Koma anthu amene akuyenera kukhala ndi higher level degree akuyenera kukhala okhawo amene ali ndi nzeru kwambiri. Akatere aliyense apite nokuchani kukapanga kuthandiza economy yeniyeni ndi zinthu zimene zili pa ground. Panopa ku Malawi kodi factory ingabwere? Iyayi, chifukwa anthu aphunzira chani? Anthu aphunzira rural, kumafunika kumeneko kuma machine operators. What are anthu a rural, what are they good for? Mwaonatu ndiye nkhani ndi imeneyo kunena kuti zinthu zinazi sitimayenera kuzitengera, and ife tiphunzire ma lessons kuchokera ku maiko enawa. Ati ku USA imene jai inali plan, it was a ploy kunena kuti kodi how can we sell dream ya middle class kwa mau. Ndiye anagulisa anthu that dream by kuwagulisa that lie kunena kuti inuyo pitisani mwana ku college, mwana akapita ku college you have a better life. That used to work kale, not anymore. Panova no jani we are in the degree inflation era. Aliyense in the degree, and then what? And then what? It seems good kumenenda fika I see this a dead end. Aliyense in the degree, and then what? Ndiye mumaziwa zote in economics degree in the higher education the luxury. Higher education is a luxury. Si uyena ukhala ntchito ya boma kupereka education yoti more than necessary. Ifaja ke nafe PhD ya ife tunachita kulipia toka. Of course it's a bad idea. Komabe you get the picture. Dziko lilonse sikuyena kuononga ndalama for education yopanda phindu. Ndipo sekani tima program tawo chitsiru toseta. Pangani zote anthu azipita ku school imene ingapindulie dziko. Osati rural, osati HIV management, osati zinthu za chitsiru. Ndiye nkhani yake ndi imeneyo. This is what I wanted to share today. Kunena kuti degree inflation is already here, and my consequences zake mwaona kusogoloku. Aliyense akafika ku interview azipanga produce ma qualifications ambiri choncho. Koma koda se ungathandize dziko hili munyengo ino ai anapanga study chani, anapanga study theology. Dziko hili lonse imayenera kukhala ndi anthu a theology
5 anthu a philosophy 10 ena ake kumangopanga kumakhala kuma think tank ena ake koma kunena kuti chaka chilichonse muzitulusa anthu a philosophy 100 anthu a theology 100 azipita kuti and aliyense panopanga tali ndi degree ma consequences ake ndoti chani pangani zoti anthu azitani azithandiza real economy. So far zimene sizikuchitika ndi zimene zikupe stoka limene lawapeza anzathu kunoko ku China degree inflation yawapeza ku America suchimosimosi nde pepani kwambiri amalawi ifesi tinafikepo kaye koma we are going there but there is a kuli possibility that we can avoid that by changing our ways. Aliyense akufuna aoneke dolo kuyambisa program, aliyense akufuna aoneke dolo kupanga ichi ndi koma no one is offering real solutions. Anyway, ndine moto mbaya nimakonda kupanga tima video tambiri tangati kuti anthu aziganiza kawiri katatu. Cheers.